Halo semuanya, namaku Selamita Safitri. Di sini aku akan menjelaskan tentang etika batuk. Yang pertama, ketika batuk, kita bisa menggunakan tisu atau sapu tangan. Yang kedua, kita bisa menggunakan baju lengan dalam agar virus tidak menyebar. Selanjutnya adalah dengan cara mencuci tangan. Yang pertama, kita tuangkan hand scrub, kemudian kita gosok telapak tangan dengan merata, kemudian punggung tangan dan sela-sela jari pun mengunci. Diperhatikan stepnya dan juga ibu jari dengan cara seperti megang stang motor. Dan kemudian yang terakhir adalah kuku jari. Selanjutnya teman-teman, yang terakhir adalah kita harus menggunakan masker agar terhindar dari virus ataupun bakteri di luar. Baik, sekian video edukasi dari Selamita. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.